M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse, pa tsiku la lero pa 11 Novemba pamene tifuna kuthokozani potiteteza komanso kutiyang'anira usiku onsewu, Ambuye tikudzipereka ndi moyo wathu onse, mabanja athu onse, tchalichi chathu, miphakati yathu yonse kwa inu pamene tikufuna kumva mawu anu. Tsegulani mitima yathu kuti imvetsere zimene inu mufuna, komanso tipange chimene inu munachita pa dziko lapansi pano, kukonda ena komanso pakukonda Mulungu. Tikupempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Abale ndi alongo, takumananso lero lachiwiri pa 11 Novemba mu wiki ino ya 32 munyengo imene, ndipo tsiku la lero tikukumbukira oyera uyu amene akuti Martin oyera wa ku Tours, amene analinso episkopi. Mawu oyamba akuchokera m'buku la luntha la Solomoni, mutu 2 ndime ya 23 mpaka mutu 3 ndime ya 9, ndipo amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Flores Mtakomwa kuchokera ku St. Joseph the Waker Parish mu Diocese ya Karonga. Pa tsiku la lero ndasankha uthenga umene mpingo watipatsa kuti ngati tikumbukira memorial imene, kapena kuti tsiku lokumbukira Martin wa ku Tours lero tiwegwiritse ntchito reading imene, ndipo nditenga mawu amene achokere mthenga woyera wa Mateyo chapter 25 verse 31 to 40. Tiyeni amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Chisomo Kingsley, a Salesian of Don Bosco, kuchokera ku Don Bosco Parish Mission, Western Equatorial State, Diocese ya Tombora Yambio, mdziko la South Sudan. tikonzeke komanso kumva mawu amene Mulungu watikonzera. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la luntha. Ndithu Mulungu adalenga anthu kuti akhale osafa. Adawapanga kuti akhale chifaniziro cha mmene alili mwini wakeyo. Koma imfa idalowa m'dziko lino lapansi chifukwa cha dumbo la Satana. Izi ndi zomwe anthu ogwirizana naye Satanayo adzaonadi. Koma mizimu ya anthu olungama ili m'manja mwa Mulungu, ndipo masautso sadzayigwera konse. Pamaso pa anthu opusa ankaoneka ngati adafa, ndipo imfa yawo inkaoneka ngati tsoka lalikulu. Kutisiya kwawoko kunali ngati kuwonongekeratu, pamene eni akewo ali pa mtendere. Ngakhale pamaso pa anthu ankaoneka ngati olangidwa, koma eni ake anali ndi chikhulupiriro chosatha. Atalangidwa pang'ono, adzaona madalitso aakulu, chifukwa Mulungu ankangowayesa, ndipo adawapeza kuti ndoyenera kukhala naye. Adawayesa ngati golide m'ng'anjo ya moto, ndipo adawavomera monga momwe amavomerera nsembe zopsereza. Mulungu akadzawayendera, iwowo adzawala, ndipo adzathamanga monga amachitira malawi a moto pakati pa udzu wowuma. Iwo adzaweruza mitundu ya anthu ndi kulamulira anthu onse, ndipo Ambuye adzakhala mfumu yawo mpaka muyaya. Amene amamukhulupirira adzamvetsa zoona, ndipo amene amalimbikira
adzakhala naye m'chikondi chake, chifukwa iye amachitira ufulu ndi chifundo anthu ake osankhidwa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyo oyera. Mateyo chapter 25 verse 31 mpaka na verse 34. Pamene Mwana wa Munthu adzabwera ndi ulemerero wake, pamodzi ndi angelo onse, adzachita kukhalira pa mpando wake wachifumu. Adzasonkhanitsa anthu a mitundu yonse pamaso pake ndipo adzawalekanitsa monga momwe m'busa amalekanitsira nkhosa ndi mbuzi. Nkhosa adzazikhazika ku dzanja lake lamanja, koma mbuzi ku dzanja lake lamanzere. Tsono iyeyo ngati mfumu adzawuza ku dzanja lamanja kuti, bwerani kuno, inu odalitsidwa a Atate anga, lowani mu ufumu umene adakukonzerani chilengedwe cha dziko lapansi. Paja ine ndidali ndi njala, inu nkundipasa chakudya. Ndidali ndi ludzu, inu nkundipasa chakumwa. Ndidali mlendo, inu nkundilandira ku nyumba kwanu. Ndidali wali maliseche, inu nkundiveka. Ndinkadwala, inu kumadza ndizonda. Ndidali mndende, inu kumadza ndichezetsa. Apo olungama aja adzati, Ambuye, ndiliti tidakuonani muli ndi njala, ife nkukupasani chakudya, kapena muli ndi ludzu, ife nkukupasani chakumwa? Ndiliti tidakuonani muli mlendo, ife nkukulandirani ku nyumba kwathu, kapena muli wa maliseche, ife nkukuvekani? Ndiliti tidamvapo kuti mukudwala, kapena kuti muli mndende, ife nkudzakuchezetsani? Mfumuyo idzawayankha kuti, ndithu ndikunenetsa kuti nthawi iliyonse pamene munkamuchitira zimenezi wina aliyense mwa abale anga, ngakhale otsika kwambiriwa, munkachitira ine. Uthenga wa Ambuye. Mawu ndi amenewo mwamva nokha. Ndiye ndikufuna tisanayambe kugawana mawu lero ndi fundo zitatu zokha, abale ndi alongo. Ndikufuna tidzifunse tokha mu mtima kuti kodi ine ndi mbuzi kapena ine ndi nkhosa Mulungu Atate wabwera lero. Ndiye mbuzi zonse za chikatolika tiye tikhale uku, nkhosa zonse za chikatolika tiye tikhale uku. Abambo Chisomo ndali kuti ndi mbuzinso mwinanso ngati inu nomwe. Phunziro la lero mutu wake ndi uwu. Kodi makizi kapena kuti njira zimene zingatithandize ife kukhaladi opanga practice kapena kuti ochikhalira chikhulupiriro chathu mwenimweni ndi otani? Sanakambepo Yesu Khristu apa kuti mayankhula malilime basi ndiye kuti ndinu nkhosa ayi. Ndimauza ina Katolika ndipo ndikukumbutsana Akatolika nzanga nonse kuti Chikhristu komanso chikhulupiriro chimene ntchito zake sichizioneka poyera si Chikhristu ayi. Baibulo likutiuza mukawerenga kalata yoyamba ya Paulo kwa Korinto, ubwino wa chikondi. Chikondi chilibe nsanje, chikondi chimatumikira ena, chikondi chimakonda ena. Baibulo lonse kuti muliwerenge limatiphunzitsa la kuchita ntchito zabwino. Nchifukwa chake mipingo ina sinditchula dzina ayi, amati bola ngati munthu ndi chikhulupiriro ngati walandira Yesu ndi kuti no basi no zako zili bwinobwino. Palibe mawu amene analembedwa m'Baibulo Yesu kuphunzitsa zimenezo. Nchifukwa chake Yakobo mkulekata ya Yakobo, pezani nthawi muwerenge, imanena kuti ndionetseni chikhulupiriro chanu amayi abambo pa zintchito zanu. Si malilime ayi. Father Chisomo tufuna tidziwe kuti ife Akatolika sitimayankhula malilime. Ndana nakuwuzani kuti malilime amene akuyankhula anthu ndoona. Ngati mukufuna kudziwa kuti malilime ndoona, iniyo mukamadusa pachali chimeneyo anthu akamayankhula malilime ngati simukuamva, Paulo atiuza kale malilime amene ndi abodza. Malilime ona akayankhulidwa aliyense amamva. Koma nditi munthu opangani challenge, ndiuzeni mbusa kapena wina wansembe wina aliyense amene ayankhula malilime ndikumamva malilimewo. Bible atuza kuti ngati mukungoyankhula malilime oti anthu sakumvani, palibenso amene akutanthauzira malilime amenewo tizifunse.
ndi ziyankhulo zina zokha. Anthu ambiri sindikukana amayankhula malilime. Ifenso ansembe zikomanda ansembe ambiri akuyankhula malilime. Koma malilime ena ndi anthu kuti achoka ku Nigeria abwera kusapanga kuti ma revival machalichi mwathumu basi no ambe kuyankhula chi Nigeria ni kuti akuyankhula ziyankhulo zawo Mulungu. Kuti bambo chisomo kuti ayankhule chi Arabic. Kuti ndiyambe kuyankhula chi Arabic apa ziyankhulo zawo ku Sudan muziti father watu ndodzazidwa ndi Mzimu Woyera. Zinchito abale ndi alongo. Mkatolika opemphera kolona azoneka kuti kolona wanzi bambo ameneyo akuoneka bwanji pakukonda zinzake. Maulalika abambo chisomowa abambo Damascus ndi ansembe nathu onse amene akutitandiza iwo moyo wawo ndi wotani pa zintchito zawo. Kodi nchophweka ngati ayi ansembenso tikukanika. Chifukwa maesero mavuto aliyense ndi ofana. Ndili ndi mfundo zitatu ine ndimakonda kugwisa ntchito mavesi ndifuna muzakumbukira. Kuti kodi tingagwire bwanji zintchito zimene Yesu akutiuzazi kusamala odwala kutani kupangezi chifukwa Yesu akuti ndi zimene munthu akafunsire pomalizira pa tsiku. Sasa kufunsa kuti muwerenga mavesi angati. Mwaloweza Bible mwaloweza bwanji. Munakangana bwanji ndi akatolika. Munayendera odwala, munakonda anzanu, munakhululukira anzanu. Ndendere ndi njira zitatu zimene ndifuna ndikuphunzitseni za magawidwe. Chifukwa phunziro la lero ndikuthandiza ena. Ngati tikufuna kukhala anthu ogawa, Bible latiuza Akorinto kata yapo yachiwiri kwa Akorinto chapter 8 verse 11 kuti mudzipereka ndi monga momwe inu mukupezera, komanso pamene mukupereka muzipereka ndi mtima wonse. Fundo yoyamba ndi imeneyo. Pakugawa kandi machalichi kandi manyumba mwathu kandi mpingo mwathu kandi mpakati mwathu, Bible likutuza 2 Corinthians chapter 8 verse 11 kuti muzigawa ndi mmene inu mukupezera. Chifukwa akatolika ndikulimbikitsani. Mkatolika omira ndi mkatolika onunkha. Inu chali chimene mukupemphereni yo pano pa Sunday mukapita munamanga sinoi. Mwina ndi ochepa amene apangapo contribute. Ndi ena ake amene ndipo akatolika pa dziko lapansi amatchuka ndi chinthu chimodzi kugawa. Koma Bible likuti musagawe palitu kugawa kwina chokuti kugawa munthu kugawa ndo makaso ndi njala kunyumba. Ayi Bible likuti muzipereka ndi mmene inu mukupezera. Ngati mwakolola chimanga thumba limodzi tenganika bigiri kaperekeni kumpingo. Si kumpingo wokha ndi kumphakati. Ngati kusali kumphakati thandizani munthu amene kunziwa ndo osauka. Mfundo yachiwiri Bible likutuza kuti 2 Corinthians bikata yapo lachi kwa Korinto chapter 9 verse 7 akuti pamene mukugawa aliyense mwa ife asankhe aganizirepo kuti kodi ndigawa chani. Koma Bible lupiza kuti chifukwa Mulungu amakonda munthu amene akugawa mwansangala. Anthu ambiri pa dziko lapansi pano mayi abale ndi alongo akudalitsidwa chifukwa agwiritsa ntchito verse iyi. Kugawa mwansangala, kupereka mwansangala. Wina ndakundimvetsera pano daily amasata magrupuwa. Koma olo tsiku limodzi kuganizira kuti kodi akamakamba nsembe ku church kuja ntulo ndi chani. Ndipo tumuli ndi mwayi mwina ndisakambeza ku Malawi ndikambeza ku Kenya ndi kuno ku Sudan. Kulitu mipingo imene imati ukangoti walowa nchali chimo amakufunsa muti pase slip yanu tidziwe kuti mukupasidwa ndalama zingati ku ntchito. Ndipo mukatero tidziwapo kuti 10% yathu chachikumi chathu ndi chotani. Anthu akupereka. Simunazamvapo maepiskopi athu akuti akatolika ku Malawi basi tiyeni tizipereka chachikumi mutionetse kuti malandira ndalama zingati. Ayi chifukwa mpingo wa chikatolika umadziwa kuti munthu sungapereke 10% yokha utha kupereka 40%. Nthawi ino zapereka 2% choncho. Koma chachikulu ndi kupereka mwansangala. Anthu akakupemphani inuyo ndithandizeni abambo ndilibe school fees mmapatsa mwansangala. Akazanu ndigayireni ndalama ndipatseni mumapereka mwansangala. Ndikufuna ndikuuzeni mawu awa pamene ndikumaliza. Munthu ogawa ali ngati uja amene watenga ndalama zake kuyika mu bank. Munthu ogawa ali ngati uja amene watenga ndalama zake kusunga ma savings zimabweresa ma interest. Ndikuuzeni zizindazoona apo madalitso ena amene bambo chisomo amalandira tsiku la lero ndimaziwa kuti simapemphero anga ayi ndi agogo awo amene anali ogawa Mulungu uja akudalitsa banja lonse.
mwinanso chimozimozi matsoka ena amene tikumana nawo ifewa aja amati ma generational cases ndiaja kuti mavuto ena zinthu zimene azipanga anthu ena tikuvutika mpaka na lero chifukwa cha kusankha, chifukwa cha anthu amene anasankha kuchita zoyipa zimene zikupanga affect family yonse. Ndiye inuyo ndikufuna kuyambira tsiku la lero tikhale nkhosa osati mbuzi. Ayi, ine ndikuyankhula ndi mbuzi zonse za mchikatolika, komanso ifenso ansembenso amene tili mbuzi ansembe owumira, osafuna kuti zimene talandira zithandize ena. Ngati bambo Chisomo mbuzi yanunso nane ndikupempha kuti Mulungu atimasule, musalole anthu amene alibe chilichonse avutike ngati mungathe kuwathandiza. Achibale anu, mpingo wathu, komanso ndi ena onse. Mulungu wamphamvu zonse atipase mtima wogawa. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.